Systkinin Sara og Sindri eru að læra hjúkrunarfræði við Háskólann á Akureyri. Þau stunda fræðin í fjarnámi frá Reykjanesbæ. Við hittum systkinin í miðstu símyndunar á Suðurnesjum. Systkinin Sara og Sindri Stefáns börn eru bæði nemar í hjúkrunarfræði. Þau eru búsett á Suðurnesjum og stunda fjarnám við Háskólann á Akureyri. Þau eru full tilhlökkunar fyrir komandi tímum og líkar námið vel. Fleiri í fjölskyldunni starfa innan heilbrigðisgeirans en móðir þeirra hjúkrunarfræðingur og faðir þeirra sjúkraliði og segir Sara þau hafa alist upp í kringum þetta starf. Það ekki algengt að sjá karlmann í starfi hjúkrunarfræðings en systkinin vilja fleiri karlmann í starfið og hvetja þá til þess að sækja Hvernig kom það til að þið ákveða að læra hjúkrun, bæði tvö? Herru, ég hef haft áhuga sem ég var lítið stelpa. Mamma okkur hjúkrunarfræðingur og við ólum svolítið upp við þetta. Þannig ég var alltaf ákveðin strax að ég ætla að vera hjúkrunarfræðingur. Ég endar var ekki á sama máli fyrst sko. Ég hef ekki hugmynd hvað ég vildi gera og en ég vann hérna í eldhúsi og gerði það alltaf í 3 ár. Svo vantaði mig vinnu yfir eitt sumari og mér var alltaf búið vinnu á sjúkrahúsi. Þá hugsaði ég bara að vinna færi fram í bara eldhúsinu á sjúkrahúsinu. Því ég bara skellti mig bara norður og hérna í sveitina og bara mætti bara fyrsta daginn og þá bara og það var ekkert verið að sýna mér eldhúsinni, sko, það bara sýnir mér allt annað en eldhúsin sjálft og ég hugsaði bara, ok, ég ætla ekkert verið að spurja eins og fá þetta og hérna, svo var bara hent mér í djúpluguna og það byrjaði bara í aðhlyningu og hérna, þá svona, já, það svona fekk ég áhuga, sko. Eruð þið eitthvað að hjálpa staði í náminu? Sko, þegar við vorum í Klásus á síðustu önn, þá lærðum við ekki einu sinni saman. Og við vorum náttúrulega samkeppni og við vorum bara svolítið samkeppni líka. En við fengum, ótrúlega sagt, við fengum eiginlega bara sömu einkunnir þráttur að læra ekki saman. Og svo þegar við reyndum að fara yfir prófin, sko, þá tókum við eftir bara hvað við vorum bara mjög ólík og svör okkur voru bara mjög ólík og við vorum ekki alveg sammála um allt. Og svo það var líka mjög erfitt en eftir að við komast áfram í Klásus þá voru bara miklu nánari, sko. Eru fleiri heldur mamma ykkar í þessum heilbrigðisgeira? Systir mömmu er hjúkrunarfræðingur. Hún er svæðinga hjúkrunarfræðingur á Landspítalanum. Og síðan pabbi okkur náttúrulega sjúkraliði. Pabbi er sjúkraliði og svo eru svona margir fjölskylduvinir sem eru hjúkur og læknar og sjúkraliðar. Og hérna, og svo þetta er svona aðeins í fjölskyldunum líka, sko. Og þetta er ekkert starf sem allir geta lært og unnu við, sko. Og síðan var hérna mamma svolítið ána þegar við komumst bæði áfram. Og það hefur svolítið svekkjandi að óska öðrum til hamingju með ekki hinum. Það er mamma var mjög glöð þegar komst bæði áfram. Það bara kom ekkert annað til greina? Nei, þess að ég sagði að annarkvæmt komist við bæði áfram eða hvorugt. Þetta var náttúrulega við búum hérna á Suðurnesjum og svo þetta er svolítið skemmtilegt fyrir okkur að hlakka til að fara í lotu og vera þar í viku og hitta hópinn og svona og svo maður er ekkert alltaf lærandi bara bak við skjáin. Maður þarf svolítið sjálfsaga að geta verið heima hjá sér að læra. Ég læri bara 8-4, bara minn skóli og síðan bara tekur heimilislífi við og síðan bara svo fara til útlanda einu svona önn, þá bara fljúið til Akureyrar einu viku og ég barnlaus og við bara endur svo fara í útlöndum. Það þekkjum við ekkert annað en bara skólabækur og Suðurnesin. Við búum í Grindavík og við erum ekki tilbúin að flytja norður og mér finnst æðislegt ef að strákurinn er veikur þá bara get ég verið heima og maður þarf ekki að taka sér frí og vinnu og mér finnst hérna henda mér rosalega vel að vera bara heima og maður getur alveg leift sér að sofa klukkutíma lengur, það gerist ekki neitt, maður býður bara eftir fyrirlestrunum. Hafið þið eitthvað farið í starfsnám? Hvernig var það? Við vorum í fyrsta starfsnámi núna, kláruðum síðasta fyrsta, ég fór hérna hjúkrunarheimili Víðli í Grindavík, var 10 vaktir þar og það var bara æðislega gaman. Og maður, hérna, ég hef unnið þar sem í aðhlyningu, en núna fekk ég verið svona hjúkrunarnemi og þá fekk maður svolítið svona upplifa hvað við erum að fara að gera. Og það var rosalega skemmtilegt. Ég fór norður á Siglufjörð, á þarna sjúkrahús Siglufjarðar, heilbrigðisstofnun Norðurlands. Og það var einmitt sú stofnun sem ég byrja á og fekk að kynnast þessu. Og svo það var svolítið gaman fyrir mig að fá að vera á þessu stofnun í starfsnámi og hvað þá hjúkrunarnemi og hitta gamla starfsfólki aftur og sömu sjúklingar sem kunnust við mig. Eins og segir Sindri, það eru fáir strákar í þessu námi og þessu starfi.
Þegar þú ert núna að byrja í þessu námi, finnst þér þetta nám henta konum betur heldur en körlum? Alls ekki. Til dæmis greiðis anatómi og svona bráðavaktin og þá stýst það svo mikið lækna og svona lækna fyrirmyndir. Það rosalega kynneskip sérstaklega bara út í heimi og líka á Íslandi í dag sem frábært. En hjúkrunfræðingar, það bara í minni hlutverki hvað þá kallar. En mér finnst að samfélag ítir undir þessa staðarímynd, sko. Hefurðu lendið í einhverjum fordómum í náminu eða starfsnáminu fyrir það að vera karlmaður? Alls ekki og bara, ef ekki bara allir, sko, taka bara rosalega vel í þetta og bara líta mig bara á frábært og frábært að hafa karlmann í þessu og að bara þarf að fjölga ykkur og hvað eru margir og bara frábært og maður svona, maður finnur svona öryggi, sko. Og eins og á hjúkrunarheimilum, þá til dæmis eldri konunnar, þeim finnst þú að gaman að hafa strákana líka. Þau vilja fá karlmanni vinnu og þau hefði alveg verið til í að hérna, hafa Sindra í vinnu. Það er oft algengur miskilningur að fólk heldur í sér lækni, sko, já, þannig að þetta er læknanemi hérna, nei, ég er hjúkrunarheimilum, bara nú. Svo, en maður hefur kannski heyrtundu svona, en það er svolítið einkennilegt, svolítið skrítið. En okkur fórst ekki læknisvæði og það er algeng spurning, sérstaklega fyrir mig sem karlmaður, sko, að bara byrju hjúkrunfræði, byrju okkur ekki læknin. Sara, þá langar mig að spyrja þig að því sama, okkur fórst þú ekki læknin? Ég bara hafði meira áhuga af hjúkrunfræði og ég hef bara ekki kynnt mér læknin alveg nógu vel. Ég hef bara ætlaður hjúkrunfræðingur og það bara kom ekkert annað til greina. Í FS þá var að vera að kynna öll náminn og ég bara lokaði eyrunum og hlustaði ekki á neitt annað en hjúkrunarfræði. Ég var bara löngu búin að ákveða það. Ég geti unnið bara næstum öllum stofnunum á landinu. Já. Skólahjúkrun. Skólahjúkrun og hérna... Bráðamóttöku, spítala, allstar, öldrun. Sko, og hérna... Opnast það finnst mér svolítið spennandi að maður kannski svona er alltaf að prófa sig áfram í þessu, svo getur maður alltaf bara svona... skipt svið og bara er að endaðust að læra eitthvað nýtt og bæta sig og það finnst mér líka bara mjög. Já, við erum eftir að fara í verknám og þá eftir að kynnast að fara hjartadeild og bráðamóttöku og svoleiðis. Þannig að, og þá kannski á með þetta að finna svona hvar vill maður vinna. Vill maður vinna með börnum, vill maður ekki vinna með börnum? Vill maður vinna öldrunarheimili eða vill maður ekki vinna öldrunarheimili? Þannig að við erum eftir að fá að kynnast þessu og bara á næstu 3 árum. Og býðum bara mjög spennt. Þannig þið mælið með þessu námi fyrir alla bara karla og konur. Sannlega. Algjörlega. Og na, mér finnst strákar alveg geta verið hjúkrunarfræðingar, alls og stelpur. Já. Allt sem ég geri, af hverju, ég geri þetta ekkert betur en strákar. Það vantar bara sko í strákurna bara kjarkinn, bara að taka þetta skref. Þegar þetta er vantarlega ekkert auðvelt og sérstaklega eins og með mig að þurfa að útskýra, það tók strákurna margar vikur að bara að skilja af hverju ég ætla að læra hjúkrun en ekki læknisfræði eða eitthvað annað og eins og mjög nákvæmna þjóður okkar að hvað er hvað, 30% kallar 25-30 líka í Bandaríkjunum og hérna og en á Íslandi þetta er bara mest að skömm við erum 2% kallar mest að bara hryllingu sko því það þarf að jafna út hópinn sko. Og maður trúir því að það mun gerast einn daginn. Það gerast svona einn daginn, sko. Að þetta, við erum framtíðin, við sem erum að læra hjúkrun núna og þetta mun breytast, ég trú því. Já, maður þarf bara að trúa því. Já, og við getum breyttinni,